Ndiyakhuthaza abantu bethuna baze bazojoyina irace yasemhlobo enge-19 kaMatshi eKings Beach. Apho sizabaleka khona u-5 no-10 kilometers. Ukubaleka kuyinto ebalulekileyo emzimbeni womntu because uye ufumanise into yoba kwayimpilo. It's not that ubalekele ulose weight qha. Mna ngoku izawuba irace yam yesihlanu le ndiyibaleka emhlobo, ndenze o-10 abayi-4 from 2012. So ndiyakhuthaza ke abantu bazojoyina irace yasemhlobo kuba mnandi phayana and wenza nezihlobo ngokubaleka. Into yobaleka ibalulekile kakhulu empilweni yethu. And abantu ndiyabacela, ndiyabakhuthaza into yoba mabathi #JimaNomhlobo. Jima Nomhlobo.